Oli raske veretõbi. Keel valutab suus, nagu oleks peksa saanud või läbi näritud. Õrn ja haavatud nagu üdimu luudes, mis jäi sinna kinni aegade lõpuni. Ja kuhu jäänud peremärgilt ikka veel lugeda annab, kuidas orjus sai pärandatud põlvest põlve, lapselt lapsele. Ja ikka edasi uuele lapsele nagu haigust, mida keegi polnud endale valinud. See tundmatu veretõbi mu luudes jugavuses ajab siiani kinni jooksma. Ja nagu epilepsia hoos jääb keel ise enda hammaste vahele ikka ja jälle, kuni on üdini läbi hammustatud too vale neis ära neetud liigutustes, mida ajalehe õpetaja piitsa vihinal aina kordama peame, nagu mõned ohvitseri tentsikud. Kõik ikka selleks, et mitte mäletada seda ülekohut ja orjust, mida ikka veel vereliini ja pereliini pidi ajalõpuni kandma jääme. See veretõbi saab lõpuks alati ise endale oma koorma raskusest giljotiiniks ja lõikab end läbi, nagu valgusvihk langeks aknast, langeks koopas uust projektori paistuna sellele filmilindile, seal peaaju pimedaimas tagakambris, kuhu silmaaukudest tulvav valgus seni vaevu on ulatanud. Ja pikkamisi hakkab nagu midagi meenuma. Ja pikkamisi sa tunned. Nii pikkamisi. Ja ometi ootamatult, kuidas keel suus äkki põleb ja põleb ja põleb. Ja sa tahaksid korraga ülemusele näkku karjuda, et kõik nüüd aitab. Sina enam ei kummarda, ega rooma, ega ole üle pea enam kellegi oma. Peale selle väsimuse su luu üdis. Kõik need sugupõlved magamata öid, rehepeksu masinas ja vorbitihul, mida ikka veel kaugete armidena kuuled, nagu üksikuid hääli kest pimedat.